Allah Ta'ala Muhammad wa idza sa'alaka ibadi yakumakutane pale ummahmu yarega makutane atakku fassalanna alaikum anni fa inni qarib wadangi Muhammad majabku iya wanna maripi saya dekat kepada hambaku. Alhamdulillah Rabbil Alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون الخادرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم وإذا سألك عبادي أني فإني قريب. Sadaqallahul azim. Sini tama-tama labika surah malabikan jamaah Jumat yang insyaallah pada kaki yang masih ribu Allah subhanahu wa ta'ala tepajai ifataraka tanpa syukur temagang kata laura jasiwanna Allah subhanahu wa ta'ala nasabat tepajatui pengala ta'ala nawerengi papinyaman lauri atanna papinyaman yanaritu papinyaman asal lengang nania papinyaman atapereng nasabariwi nafada engkaki nawaddin simatamat depungang si mata mangulungi alita triolona pungala ta'ala ya narito si mata itatonga sumpa madecen tesisina pungala ta'ala sumpa janjuma nasibawai birjama mamagi-magi insyaallah ya rupa sumpa ifasilannagan triolona pungala ta'ala natarime madecen tesisina pungala ta'ala nawalai apalang ya naritu pammasina insyaallah. Salawat nama passalama masa nasab kulau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga insyaallah idi yang kemat depon relalan na onrong iwi mati resremun rinna pungala ta'ala mancaji ki umat na Nabi tak lolong ya riga pun naiwi syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sini tama-tama malapika suruh malapikan jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Dia sakna ye mimbara malakbi'e ufalattu kaki papasan di setiap khutbah dibacakan mapasi fakatobay makbeda si boleh-boleh ifakkiku nasiba madecing atau tomat cinampuk tak riwan walinu untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan ifatu gengkeng itepek tak lauri pengala ta'ala nasaba iya na tumatu tepe mancaji boko temawari na wading itiwi mangolori hajari na pengala subhanahu wa ta'ala. Sini teman-teman malapikan surah malapikan jamaah Jumat yang dimuliakan Allah
narampi kung Allah Ta'ala rilalang akram malapitna makada wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Makada kung Allah Ta'ala Muhammad wa idza sa'alaka ibadi yakumakutane pale ummahmu yariga makutane atakku fassalanna alaikum anni fa inni qarib wadangi Muhammad majappu iya puanna mareppe saya dekat kepada hambaku. Jadi lalanda ye ayaena panasaki pumana ta'ala maka daya itu pumana ta'ala marepe landre lauriatanna. Allah sangat dekat kepada kita hambanya. Cuman terkadang biasa idikmi ifabelai alita lauri pumana ta'ala. Cuman terkadang kita hambanya terkadang menjauhkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Na yakko angkaset di atama bila lerpuanna majap positongan natujui musibah maraja yakko ibicarai yasengi musibah dek gaga tau riwan walino tenapunai musibah yakko itanaiki risesena ro musibah tegero diasa musibah. Yang mana contohnya musibah? Tidak jarang di antara kita ya sengi musibah ya narito yakko etedeng ya regatabbi waramparata atau kurang waramparata imagiro nanri api imagiro nale telulang atau mungkin barangkali hilang jatuh di tengah jalan. Ia nasa musibah ang katawa mapibali makadiasing musibah yakko amate ngati jangan dimakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya itu adalah memang musibah, tapi ternyata angka musibah biasa na musibah atad denga warang parang amatengang yamanan na roset dimancaji musibah neka makadai an regurut atau fandetai ang kamufa musibah kami na maraja. Apa itu? Al-ghaflatu anillah. Musibah kami na maraja daripada musibah amating iya rega atadeng waramparang al-ghaflatu anillah. Makadai ada nan regurut atau fandetai yanari itu musibah riwatun naset di ata takkalu fa iyarega mabe delau ripuanna. Kematian adalah musibah, kehilangan harta kekayaan musibah dan lain sebagainya. Tetapi ternyata ada musibah yang lebih besar, yaitu musibah saat kita melupakan jauh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sini teman-teman lebih ke selusur melebihkan jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertanyaannya kemudian, agar kira-kira pas sabari kita mabila kita Allah Ta'ala, apa-apa yang menyebabkan kita jauh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Megasi seteratan ranna pasabari idi mabila ipabelai aleta lalu Allah Ta'ala. Tapi dalam kesempatan khutbah Jumat kali ini ufalattu kedua fasalang sahabat nasabari alita ifabelai ripungallahu subhanahu wa ta'ala. Yang pertama yang naritu sahabat nasabari idik mabelak ifabelai alita ripungallahu ta'ala yang naritu riwattu tapunaiwi ati matadde. Orang yang keras hati adalah ciri-ciri dan tanda-tanda orang yang menjauhkan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakko angkaina punnawi tanreati, mataddaati, keras hati, maka dialah yang menjauhkan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala.
tiga orang dimasuk tomatan riati ia dengan mata hati, yang mana itu yang dikatakan keras hati sesuai dengan hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sengi tomatan hati yang hari itu tahu maigi alina bicarana mega bicarana naik yang madodo makurang bakat dek gaga sikirikna paringeran na lalu Allah Ta'ala. Orang yang keras hati, kata dalam hadis dikatakan dialah orang yang banyak bicara namun kurang untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Narampe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Tirmizi agana sapung Allah Ta'ala la tuksirul kalam bighairi zikrillah. Ajalal angka ko maiga bicaramu nama dodo sikirimu. Nasabayak ko angka tahu maiga bicarana nama dodong sikirina wat dijaji ya nasabarwi nama tadda atinna. Kalau ada orang yang banyak bicara, kurang berzikir kepada Allah, bisa-bisa hatinya itu akan keras, lebih keras daripada batu. Nah nigi tahu maka dia Nabi mata doati keras hatinya, maka sesungguhnya dia telah menjauhkan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka jalalu angka ifusi sifat terdoati yang hari itu mega bicara tanah wadodo sikri kalau Allah Ta'ala. Maka yakko angkai ibulai magatti wi alita isadari ranna alita nainappa ifallempu ifadecengi ifacakari ifacingi magatti atita sarekwa mengelesu pema parengerata lauripung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua zaman melakukan Allah sahabat nasabariwi na angke alita ifabelair pung Allah Subhanahu wa Ta'ala ya naritu riwatut tak makaddi yaring masikki bakhil kikir sifat nasabariwi mabilawi alita pung Allah Ta'ala. Nyaya sengi sifat bakhil, sifat kikir, tomasekke, maka dari ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu to sekke to mabeleri pungana ta'ala mabeleri padan narupatau nannia mabelatui risuruga majappu macawe iriranaka. Sebab yang menyebabkan kita jauh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala berdasarkan hadis-hadis Rasulullah yang kedua adalah saat kita bersifat bakhil. Karena ternyata bakhil itu adalah satu sifat yang membuat kita jauh kepada Allah, jauh kepada manusia, jauh kepada surga, terlebih kita dekat kepada neraka. Yang menyebabkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ajak kama angke ifahai maka daya komaseke ka tahan waram paraku nawat ditatamba waram paraku. Karena ada juga orang yang berpaham ya komalomu alita pesui waram parat tak ya sidekangi pedek makurangi waram parangi wat dijaji kasiasi tawi tak dampang kak maraja. Belum ada sejarahnya orang yang rajin bersedekah dia jatuh miskin di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan yang sering terjadi fedek malumu alina masjidka fedek malumu tuiro dan likna riwirengi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
jakamat tapahai makada de ufasu iwaram paraku de usidekangi nawat ding da tamba iya rega tahangi waram paraku nawat dikasogi. Zaman dimulakan Allah nafarengerangi ki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka da majapu setiap hari khususnya di waktu subuh engka malaikat rifaturu di pungala ta'ala marellagu di sisina tahu engkai malumui alena masjidekah yero malaikai nasaksikan ngiro atanna Allah subhanahu wa ta'ala nenapa alena marillau di Allah ta'ala tahu di sisina engkai masjidekah maka da puang tawala lalui to malomoi alena masjidekah si wawa tatambaywi iya rega tafalomoi widalekna ne kasih balikanna nella doa tuyru tau de ini lo masjidekah orang yang bakhil marellairu malaikai ruluna pungala ta'ala maka da puang ajak lalu kasih engke tafak baraka waram paranna tau engkai nasekiriwi dede lo masjidekah di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sekali lagi zaman dimulakan Allah subhanahu wa ta'ala ajak lalu na engke alita ibu sifat-sifat sekki asidekah lalu ki zaman dimulakan Allah namuk ni cede namuk ni cede asidekang yang penting engke alita ikhlas ni napa menenung istiqamah pak makadai pura cica Nabi tak itanai ya Rasulullah tegarur kira-kira amala na puji pungala ta'ala amalan yang Allah cinta yang mana ya Rasulullah aganas Nabi ta amala cede naik yang menenung amal yang dicintai Allah adalah amal yang sedikit tapi istiqamah. Jadi bapa mula matu ko subuhi tungkat lauki mak berjama resubui di masigi tiwi lalu ni pasidekah namuk ni ibaratna lawana ada si bumi bawah yang penting setiap subuh konsisten atau kontinu atau istiqamah malak bi'mutai si sebui nah setiap subuh itiwi daripada 1 juta satu kali dalam 2 tahun atau 1 kali dalam 1 tahun malak bi'matui tapi lebih falak bi'na yakko engke amala cede naika istiqamah magai nasabaya ko subuh setiap subuh asso masjidakka ki asso tol lolomak ki baraka napat dongen na malaikai ne kaya ko ifasui sedekata sekali dalam setahun cicet tominal laduangat ki malaikai maka sekali lagi zaman dimakan Allah subhanahu wa ta'ala dekat kepada hambanya hanya terkadang kita menjauhkan diri di hadapan Allah dan beberapa sifat-sifat yang bisa jadi membuat kita jauh kepada Allah di antaranya yaitu keras hati, yang kedua bakhil, pelit atau kikir. Maka dari itu marilah kita mendekatkan diri di hadapan Allah. Salah satu caranya tundukkan hati kita ini supaya tidak keras. Fikogi carana tafaigawi alita rampi-rampi masih kiri maringeral lari Allah Ta'ala alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah to angkai matappal lari Allah Ta'ala matannangi papanadinna matannangi atinna riwattunna bi dzikrillah mat dampe-dampe masih kiri Allah Ta'ala ala bi dzikrillah tatma'innul qulub memang riwayat tak masikri engke pungalah subhanahu wa ta'ala nawirengi atenangan atanna foleri atinna. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala semakin dekat dengan kita dan kita pun semakin mendekatkan diri di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Salah satunya kita memperbanyak berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah
Allahu Akbar. Mamagi-magi sikrita na tarimi madece pung Allah subhanahu wa ta'ala na jagaywi atita sehingga insyaallah pwede marepek kiri pung Allah ta'ala nigi tau marepek ri pung Allah ta'ala insyaallah ito na to tahu senan na lino oncok piha iya na to tahu senan na akhirah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bima minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.